people, leave me, let me do my work. Hello? Oh, good. And you? Hold on a second, because I was checking something. Give me a second. Okay, first name is Willie. Date of birth? Date of birth? 1944. Hold on a second. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ o. Wa bo owiẹ, wa ba avan, wa bo ota, Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Ẹdo hia fẹfẹfẹ, dọdẹvbo, dọdẹvbo, dọdẹvbo. Eke ne ima hia rhirhi gha ye, wa hia bẹdẹ nẹ. Avbe kpọnmwẹ Osa, avbe la ufomwẹ ọghe uzọla vbe gberra, avbe hẹ ẹwẹ ne ọ ma ya ye iwinna vbe ẹdẹ uzọla ne kherhe. A na do miẹn ẹdẹ uzọla nọkhua, ẹdẹ ekẹn nọkhua. A na miẹn obọ ya ye ugamwẹ ọghe Osa. Dọdẹvbo, dọdẹvbo, dọdẹvbo ne ima ye. Ọ vbe kpọnmwẹ Osanobua o. Ọ vbe rhie ima la ọnii gberra, a na vbe rhie ima la owẹ uzọla ọghe ọgbọn. Ẹ ọ ghi vbe ẹdẹ ne okaro ne a ya winna vbe uzọla ọgbọn. Rhunmwuda emianmwẹ ne ọ rre agbọn, iran ma gie ima ya gbe ẹbu vbe owa esọsi, owa ugamwẹ. Sokpan ma ye vbe mwẹ vbene ima ya ga hẹ, okun na ni gha tama uwa dẹrriọ, ẹ i ma i vbe na ga. A vbe piọn ọnrẹn yo piọn ọnrẹn rre, eke ne a na ga, ne a na dẹghe egbe, ọ vbe do ladian vbọ. Ivbi ugamwẹ ọghe ima hia fẹfẹfẹ, ivbi esọsi ọghe ima hia fẹfẹfẹ, eke ne iran rhirhi gha ye, iran gha vbe piọn okun na, iran vbe a dẹghe ima, ma vbe a dẹghe iran. Ẹhẹn, a vbe koko si uwan kugbe, a vbe koko na erhunmwu kugbe, a vbe koko wa esu kugbe. Ẹhẹn, iyobọ ne Osanobua vbe rhie ne ima vbe agbọn ebo na ye na, ọnii khin o. A vbe kpọnmwẹ Osa ye evba ni. Vbene emianmwẹ dan ni khare ne iran tie coronavirus, ọ ma i te kue ne agbọn hia ugamwẹ. A vbe kpọnmwẹ Osa o, a vbe rre, ma vbe do suẹn uzọla na. Ẹhẹn, ẹghẹ na, vbene ima rẹnrẹn, ọre ibude ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, ibude ọghe Ẹdo, ibude ọghe Ohan Osa. Ibude ọghe Ohan Osa. Wa gie ima rhie erhunmwu gie Osa o, ne a ya suẹn o. Eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Nọyaẹnmwa Osanobua mwa. Uwẹ ẹse, vbe rhie ima la uzọla ne ọ gberra gha dee do sẹ uzọla ọgbọn na. Uzọla ọgbọn na ma ma he miẹn ọdẹ. Uwẹ ẹse Oghodua Enogie, ma vbe miẹn asẹ vbe ya ga vbe nodẹ vbe ugamwẹ. A rhe miẹn ighẹ ma ma i gbe ẹbu vbene a ka gbe ẹbu ẹghẹ nẹdẹ. A vbe miẹn eke ne a na dẹghe egbe vbe oyẹngbe ọghe ebo. A na vbe a dẹghe egbe, a na vbe koko si uwan kugbe. Uwẹ ẹse ye rhunmwuda ne odẹ ne ima ya duẹ gie ugie ọghe erha. Ugie ọghe erha. Vbene a vbe duẹ ugie ọghe iye, a vbe duẹ ugie ọghe erha, uwẹ ẹse. Wẹ ọ ye okpia kevbe okhuo na wẹ ne iran gha muan, ne iran gha muan yọ, ne iran gha biẹlẹ. Ne agbọn hia vuọn, uhunmwu agbọn vuọn. Ẹ i ma gele ru na, uwẹ ẹse. Ikpia ke ikhuo ya fẹ ne ọ ghi họn ẹmwẹ ruẹn. Ikpia ke ikhuo ya fẹ ne ọ ghi da ehọ uhi ruẹ, ne ọ ghi ru vbene a ya rọnmwẹ egbe hẹ, lahọ unu ye ọmọ wẹ hia fẹfẹfẹ o. Ọ ye ọmọ wẹ hia fẹfẹfẹ o. Ikpia ne ọ gualọ ọmọ, lahọ ye ọmọ wẹ iran. Ẹ gi iran fi ẹkun ihori, ẹ gi iran gba kuọkan. Ikhuo ne ọ gualọ ọmọ, u ye ọmọ wẹ iran, ẹ gi iran fi ẹkun ihori, ẹ gi iran gba kuọkan. Emwi ne u ye ima ba ne ima gha dia agbọn Osanobua, gie ima mu sẹ vbene uwẹ ho, rhie obọ ma ro, rhie ẹfẹn gbe ma. Ọlọghọmwa ke ọghọmwa ne ọlọghọmwa ne ọ gha rre odẹ, ne ọ gha fiẹ ne emwa ya ma na mu sẹ vbene uwẹ ho, gbe hin odẹ rre ghe ọlọghọmwa ni. Gbe hin odẹ rre ghe ọlọghọmwa ni. Vbe eni Jesu Kristi, ne ima miẹn ẹfun gbe, ne ima miẹn afian gbe o. Ọfumwegbe ọghe agbọn na gha rọghe ima. Wẹ sẹ Osanobua ne erha mwa. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbuẹ. Isẹ, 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 do hia fẹ, wa wẹ isẹ o. Wa wẹ isẹ o, wa ke odẹ ghe mwẹ yi. Ẹhẹn. Ẹhẹn, eso vbe rre obọ na. Ẹhẹn, wa bu khian o, vbene wa ya rre obọ na, iran bun obọ na o. Iran wa bun obọ na. Ẹhẹn, dẹghe uwa o. Wa bu khian o, wa bu khian. Ibude ọghe ẹdẹ nẹ. Ibude ọghe ẹdẹ nẹ. Iwẹro ọ ghi mu obọ ọmwa hia. Iwẹro ọghe imuobọ ọghe ọmwa hia. Iwẹro ọghe imuobọ ọghe ọmwa hia. Ma guan kan rẹn kadẹrriọ gha dee ifuẹro ọghe ne a ya khian vbe agbọn. Ọkadẹ, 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 ima ta ẹre. Ẹdẹ nẹ ne ọ sẹ ọre egbe ọre iwẹro, iwẹro ọghe imuobọ ọghe ọmwa hia. Ọ khẹke ne a wẹro, ọ ya fẹ ne ọ na wẹro, ne ọ rẹn vbene a ya mu obọ hẹ, ne a ya gu ọmwa ọvbehe mu obọ hẹ. Ọmwa ke ọmwa ne Osanobua ghi vbe rhie la ẹdagbọn ghi ima, ne a vbe rẹn vbene a ya gu ọmwa ni mu obọ hẹ. Ọ sẹtin gha re ọmọ okpia ne ọ re gualọ okhuo, ọ vbe khẹke ne a rẹn vbene a ya gu ẹe mu obọ hẹ, ne ọ na ma, ne ọ sẹ ne imẹ na khian ne ọ ma. Ọ sẹtin gha re ọdọ ne Osanobua rhie ne ọmwa. Ọ khẹke ne a vbe rẹn vbene a ya gu okpia ni mu obọ hẹ vbe orọnmwẹ ni, ne orọnmwẹ ni miẹn eke na dun na. Ọ sẹtin gha re emwa ne a gba winna, ekan na winna, iwinna ebo kevbe iwinna ọmwa ne khui. Ọ vbe khẹke ne a rẹn vbene a ya gu emwa ni rre evba ni mu obọ hẹ, emwa ne ọ kha vbe sẹ vbe iwinna ni, emwa ne ọ yan iwinna, a vbe rẹn vbene a ya gu ẹe mu obọ hẹ. Ẹ i re tale, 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 azighi ehia wa ẹre o. Ugbẹn sẹ ọdọ ẹre, emwa eso ni ma gba ye do ẹki. Ẹhẹn, emwa ne a gba do ẹki ni, ne a gba dẹ, ne a gba khian, ọ vbe khẹke ne a rẹn vbene a ya mu obọ hẹ. Vbene a ya mu obọ hẹ, mu egbe obọ hẹ, ne a si egbe khian hẹ. Ne a na miẹn wẹẹ ẹki ni na do ni, ẹzọ ma i do la ọ. Ẹzọ gha kue vbe la ọ, a rẹn vbene a ya dọlọ yi hẹ. Iwẹro ọghe imuobọ ọghe ọmwa hia. Ọmwa hia rhie ma wẹ, ọ khẹn wẹ a ọdọ, ọ khẹn wẹ a amwẹ, ọ khẹn wẹ a ọghe emọ, ọ khẹn wẹ a ọghe ọse, ọ khẹn wẹ a ọghe ne a gba winna, ọ khẹn wẹ a ne a gba dẹ ne a gba khian. Ọmwa hia, ọ mwẹ vbene a ya gbe ọmwa mu obọ hẹ. Ẹhẹn, ugbẹn so, eso i do a do a yan ogbaegbae, ọ wẹ i, a miẹn ọmwa ne uwẹ gu mu obọ, yọ ọnii okpia wẹ gu mu obọ a, ọnii ọmọ wẹ gu mu obọ a, ẹ o, ẹ gu ọmọ ni mu obọ o, ẹ gie ne ọmwa mu obọ o, iye ọmwa dan iran khin, a gu iran mu obọ. A gha rre uwu agbọn, a i sẹtin biẹ egbe ne ọmwa hia fẹfẹfẹ. Wẹ ọmwa dan iran khian, ọmwa dan iran khian, ọmwa dan iran khian, ọmwa dan iran khian. Ẹ o, a ghẹ la uwu agbọn nẹ, ẹ i ke ne etẹn ima ya ghi ye, ẹ i ke ne ẹgbẹe ima ya ghi ye, ẹ i ke ne ivbi ẹvbo mwa ya ghi ye. Emwa ọvbehe a gha gu mu obọ, okhian ọkpa ima, okhian ọkpa ima, okhian ọkpa ima yi. Ẹ ma ma gu emwa ọvbehe mu obọ vbe agbọn na. Sokpan ọ khẹke ne a rẹn iwẹro, iwẹro, iwẹro ne a ya sẹtin gu ọmwa ọvbehe mu obọ hẹ. Ẹ i ma guan kan ẹre na. Ẹhẹn, ọkpa ima ke ta kẹdẹ a do ifiẹn ru, ifiẹn ru, ọ ghi vbe kpa vbe owa, ifiẹn ru, ọ ghi winna, vberriọ, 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 ẹre na, ọ na gha iwẹro. Ifiẹn ru ma gba ẹre, iwẹro, a ru wẹro, a wẹro, a ru ẹmwẹ iyobọ, a ru ẹmwẹ iye uwu ihiẹn, a ru ẹmwẹ iye uwu ekhọe, a ru ẹmwẹ iye uwu uyinmwẹ ọmwa, iwẹro, a iwẹro ne egbe ọmwa. A iwẹro ne egbe ọmwa. Ọfọmwa dee, a miẹn ne ọ rhie ne ọmwa. A gha mwẹ ọse, a vbe ye obọ mu ẹse. A gha mwẹ ọdọ, a vbe ye obọ mu ẹse. A gha mwẹ okhuo, a vbe ye obọ mu ẹse. Rhunmwuda, ọ gha fọmwa dee, a miẹn ne ọ rhie ne ọmwa. Rhunmwuda ọnii, I wẹ ru, emwi ne emwa ma ru ẹre nọ. Ẹ vbe emwa ta egbe, wa bo khian o, Ẹdo. I wa bo khian, wa gu mwẹ ko yọ, ẹhẹn, owẹn, ko yọ o, ya gha owa. Ko yọ, ko yọ, ko yọ, bo khian. Ẹhẹn, Sweetie Samson, ọ bo khian o. Washington Sayankọ, ọ bo khian. Ẹhẹn. Emwi ihinrọn ọre otọtẹ iwẹ ro na kha na. Emwi ihinrọn na, ma ta ọkpọkpa. Ẹhẹn, igho ni ka ye ebo mu ma wa vbe ebo, emwa eso ne gua tie Ẹdo, iran miẹn na gha rẹn ẹsẹsẹmwẹse. Ẹhẹn, iwẹ ro na o. Okay. Ghẹ o. Relationship skills. That's what we have been dealing with. I mean, we have been dealing with skills. We have been talking about skills. Today is relationship skills. Okay, I just want to give you the analysis so you can see it. For some of us who don't read the Edo language, you can see it here. There are seven skills that we have to learn about relationship. Relationship is very important. Nobody can abide by himself or herself alone. When you leave home, you don't see your brothers and sisters anymore. You don't see your parents anymore. But you cannot be living in isolation wherever you are. You have to relate to people. If you are not able to relate to people, they will look at you and say, "There is something wrong with him." And there might be something wrong with you. So it's important that we know the skills of relating to people. These people could be any kind of people. It could be a boyfriend, it could be a girlfriend, it could be a classmate or classmates. Those of us in university could be coursemates. Even your own professor, you have to relate to your professor in a way that he can appreciate you as a good student. We relate to people in our churches, our fellow church members. We relate to people in our place of work, our co-workers, our supervisors, our managers, our directors. We have to learn how to relate to them so that our working relationship will be in good order. If you go to the military, you relate to people, fellow soldiers and commanders. You don't let people look down on you, or you don't break relationships just the way you like. No. Relationships are sustainable, and they are meant to fulfill our inner lives. There is nobody who can live in isolation. We may be told not to have a relationship with anybody. Yeah, it's easier said than done. But when you go to the real world, you find that you relate to people all the time. So there are seven skills of relationship. We might be able to do all today. We might be able to do half only. I don't know. Number one is compliments. How do you compliment people? Most of us don't know it at all, at all, at all. We don't compliment other people. When they are doing good, when they are doing well, when we are benefiting from them, we don't compliment them. We just pass by. That is not good at all. Two, how to remember names and birthdays of people. If we are working with people, if we are friends of people, we need to know their names properly. It's not all the time you can be calling people, "Hello, hello," or, "Excuse me, sir," or, "Excuse me." You need to know their names and respect their names. And when you are writing it, you need to know how to write it. And birthdays mean when were they born? When are they celebrating birthdays? You need to know. And when you help them to celebrate birthday, they know that you care about them. You really love them. Like yesterday was Father's Day. All people, all men were happy when people sent them, "Happy Father's Day, Happy Father's Day." I was happy too. Then you have interaction ways, ways of interacting with people. There are different ways, different levels of interacting with people. It's not the level you interact with your parents that you interact with your siblings. It's not the level you interact with your siblings, brothers and sisters, that you interact with your classmates or your workmates. Though there's a difference. You need to learn them. Number four, privacy and confidence. Privacy and confidence. You need to know how to respect people's privacies and also the confidential matters that they commit to you. You need to learn it. Because if you don't, the relationship with that person can be broken. The person will begin to run away from you because you don't care about their privacies. You tell stories around. You don't know how to have confidence in somebody or somebody to have confidence in you. Number five, conflict resolution. Wherever we go, we are just human beings. We are not perfect. So you can run into conflict with somebody else. You need to know how to resolve such conflicts. Number six, forgiveness and reconciliation. You need to learn how to forgive, because this world, you are not going to be going to only places where everything will be in your favor. People will offend you, and you will offend people. You need to learn the skill of forgiveness and how to reconcile back to somebody who has hurt you or somebody you have hurt. And then number seven, unconditional love. You need to learn the skill of showing love, showing love to people and receiving love from people. All right? Because we don't know the skills of showing love or of receiving love, sometimes we offend people without even knowing that we are offending them. Some married people, they take offense seriously when you are trying to show that you love them. You don't mean any harm, but they don't know. So you have to learn how to do it so you don't fall into trouble. You see, unconditional love means love that does not depend on situation or depend on some other condition. No, the love of God is what made the whole world go round. Thank you. Thank you. Aye boria e rhunmwuda emwa ne sẹtin tie Ẹdo vbe a ye do gbẹn emwi. Ẹhẹn, ma do ye do gbẹn ẹgbọn nian o, a do gbẹn ẹgbọn na. Wa ghẹ o. I wẹ o, ọ ghi mu obọ. Ka mu uwa nẹ ba o, I mu obọ. Ọnii ẹre vbene a ya gu ọmwa vbe mu obọ hẹ. Ọ ẹgbẹ nọ o, ọ etẹn nọ o, ọ isinwinna nọ o, ọ ọse nọ o, ọ enagba duẹki nọ o. Ọ ma vbene a ya gu emwa vbe mu obọ hẹ. Ẹ ma ta na o. Emwa ni ma rẹn, ọ ye vbene agbọn na wa ye tighi tighi, ẹdẹdẹ rhiẹnrhiẹn ghe agbọn na. Osanobua ne ọ ya agbọn na, ọ ye ne ọ gha rhiẹnrhiẹn. Ọ khẹke ne agbọn gha rhiẹnrhiẹn ima, ne a rhiẹnrhiẹn ima, vbene evbare rhiẹnrhiẹn ọmwa. Ẹn, ẹ i na wa te agbọn wa ya tue hiohio, tue hiohio, tue hiohio, ehia wa ye zighi, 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 ehia wa ye zighi, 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 zighi. Ne ọ bun vbọ, ma rẹn ọ ma rẹn, ma rẹn ọ ma rẹn, I wẹ o, ne a ya mu obọ, ne a ya gu ọmwa vbe he mu obọ, ne a ya gu ọmwa vbe yin, ne a ya gu ọmwa vbe lodẹ, ne a ya gu ọmwa vbe winna, ne a ya gu ọmwa vbe duẹki, ma rẹn emwa na agbọn, ẹ ọ ma rẹn. Ma gha rẹn, ma na la vbene ọ khẹke, wa miẹn agbọn na, ọ wa furre, wa miẹn agbọn na, ọ wa rhiẹnrhiẹn, vbe umwẹ ebo, vbe owọn, agbọn na wa rhiẹnrhiẹn. Uhẹn nian, emwa eso ghẹ mu ẹmwẹ ọdọ, vbene a ya mu ọdọ ni, ọ do khian ọghe eghian, ọ do khian ọghe ọlọghọmwa, ọ do gha miẹn mwẹ, ọ do gha miẹn mwẹ, a i miẹn ẹdẹ ne iran ghi mwẹ ọghọghọ. Ọmwa ya ne ọ rhirhi rre, ọ wa khian oghian iran, iye ọdọ, ọ khian oghian iran, erha ọdọ, ọ khian oghian iran, etiẹn ọdọ, ọ khian oghian iran, ọse ọghe ọdọ, ọ khulo ya kua. Ma ọ ma rẹn, I la wẹ, ma ọ ma rẹn, I wẹ o, ma ọ ma rẹn obọ na mu emwi ghe. Osanobua ne ọ ya agbọn na, ọ ma ye ne ọmwa ọkpa wa khian, ọ wa khian okhian ọkpa. Sokpan I wẹ ọ ghi mu obọ, ọ re ne emwa na agbọn ma rẹn. Ne ya na wa khara kua, khara kua, khara kua. Wa do miẹn emwa eso, ọ do aro wu uwa. Ugbẹn so owe baba, ọmwa kpa do, ọ do ha ye owe baba, ọ wẹ evba ni ehan ye, ọ ha sa nẹ baba ukiuki. Wa do miẹn wẹ iwẹro ọghe na ya gu ọmwa ni yin, ne ọmwa ni vbe mwẹ iwẹro ne ọ maa, ne ọ ya gu ọmwa yin, ọmwa ni ne ọ do die owe baba ya, ọ do wa ye vbe ọtiọnmwa, ọ do wa ye vbe ẹgbọmwa. Umian, ẹdẹ gha rrie a le evbare, a fian nẹ. Umian, a mwa mẹ, a i sa nẹ ne ọ ya khuẹ. Ọ do wa ye vbe ọtiọnmwa. Rẹn gha mwẹ ọlọghọmwa, ọ tama wọn. Iran vbe miẹn ighẹ ọmwa vbe mwẹ ọlọghọmwa vbe ẹgbẹe, rẹn wa vbe mudia kpataki ne ọ vbe ya rhie iyobọ yọ. Wa ma miẹn egbe ẹdẹ. Ẹ i mwẹ ovbi ọrọre ototọ ẹre, ẹ i re ẹbo. Iwẹro ẹre nọ. Iwẹro ọghe imobọ. Vberriọ, a miẹn ọtiọnmwa eso ne ọ tota ke ọmwa, egbe ọkhọe. A miẹn ọtiọnmwa eso ne ọ tota ke ọmwa, ọ ye vbe ọtẹn, ọ ye vbene a ghẹ eghian. Ọtiọnmwa te nọ o. Vbe ọ ghi sẹ ọnii, iwẹro ọghe imobọ ẹ i ghi rrọọ. Ọ ma ghi rẹn, ẹ i ghi mwẹ ọnrẹn, ọ gha re ma nẹ gbe, ẹ i ghi mwẹ ọnrẹn, ọ ma gua ye obọ mu ọmwa ni. Ma nẹ do, wa gia gbe orhiọn ke otọ, wa gia gbe aro ke otọ. A ghẹ ghi isiso, isiso, isiso. Agbọn hia wa eghian, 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 ẹ i rriọ, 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 Ẹdo. Wa gia gbe aro ke otọ, wa gia gbe orhiọn ke otọ. Ke egbe ọdafẹn ọmwa, ke egbe ọvbokhan ọmwa, ke egbe ọtiọnmwa ọmwa, ke egbe orhuọn ọmwa, ke egbe ọsi ọmwa, ke egbe ovbi ẹvbo, ke egbe ovbi isi iwinna, ke egbe ọmwa ne a gba do eki, ke egbe ọmwa ne a gba ye esọsi ọkpa. Ke egbe ẹgbẹe, wa gie ima nẹ do gha gbe aro ke otọ, ma ni bun gbe aro ke otọ, hie hie. Iwẹro ọre emwi hia, wa ghẹ ihinrọn nọ o, a ke otọ ọkpọkpa. Ne okaro, arhẹrhẹ, arhẹrhẹ, ebo tie compliment, arhẹrhẹ, arhẹrhẹ, ọre okaro ne a ya sikẹ ọmwa. Arhẹrhẹ ọre okaro ne ọmwa ya sikẹ ọmwa. Ọ ghi a wa mu aro gba, a wa ya kọn, a wa de viọ ọkpa ni ke, a wa gu ẹzẹ uwu unu, a wa gu ẹzẹ abọ, a wa suakpa. Ọsẹghẹ, ẹ i ma bu agbọn na. Ẹdo, ẹ i ma bu agbọn na. Usun uyinmwẹ eso ne ima wa yin, ọ wa wegbe, ọ wa wegbe kankankan. Ma i gua rhẹrhẹ ọmwa. Emọ ne ima biẹ, ma i gua rhẹrhẹ iran. Ọ khẹke ne ima gua rhẹrhẹ emọ ne ima biẹ. Avbe a rhẹrhẹ ọtiọnmwa. Emọ ni avbe iyobọ wu iran gbe. Emọ ni avbe iyobọ wu iran uhunmwu, owẹ kha owẹ, owẹ ovbi ẹre, iyobọ vbe wẹ uhunmwu. Wa miẹn erhobọ wẹ ya wẹ uhunmwu ni, ọ wa rẹn khian vbe esagiẹn ọmọ ni. Mẹ i sẹtin mianmian iye mwẹ ọkpa, iye ne ọ biẹ mwẹ mwẹ ka nọ, iye ima, uwu ẹgbẹ ọtẹn erha mwẹ gha nọ, ọ wa khian unu wa rẹn. Iye ima ni a tie ikpẹn Osa, emwi ne ọ ye vbe wu, ivbi ẹre gha danmwehọ ẹmwẹ ne I ta na ne iran gha họn. Emwi ne iye ima ni ye vbe wu, iye ima vbe rrọọ na tie uvbi ne khui. Ọtẹn erha mwẹ vbe nọ, emwi ne ọ ye vbe wu. Avbe iye ima ni mẹ suẹn nian na, iran gha ye obọ wu mwẹ egbe. Ọ vbe rrọọ na tie ẹdọkpa yi, ọ vbe rrọọ na tie ivbade. Iran ni wa suẹn nian na, avbe iye te erha mwẹ iran khin o. Iran gha, ẹghẹ ne a rre ọvbokhan, iran wa ti tuẹ mwẹ fo, iran wa ye obọ wu, obọ wu mwẹ egbe. Egbe mwẹ hia, ọ wa he khuẹrhẹ. Erha vbo ita, iyuẹ vbo iteke ne ọ ye. U rhie evbare na, ẹ rhie evbare na. Ugbẹn sẹ ebe kaka ni, ima re o, ima vberriọ, I ho ni, ne iran miẹn ekẹ fian mẹ. Iran gele fian mẹ. Ẹghẹ ne I do ya ye sukuru vbe ẹvbo ikpao vbe owa rre, ẹghẹ kẹghẹ ne I ya dekun avbe iye ima na, iran i fi obọ ye ọza, iran i rhie igho ladian, iran i ya mẹ. Imẹ do wa wanrre wẹ, I wa ho ẹmwẹ avbe iye ima na. A ho ẹmwẹ ni na, ọ do sẹ egbe ọmwa vbe he. Vbene iran ya rhẹrhẹ ọmwa, emwi ru iran rhẹrhẹ ọmwa na miẹn eke na ru ẹse. U asẹ ma miẹn ne make na wẹ sẹ. Avbe iye ima eso nẹdẹ, iran dun ima, iran dun ima, iran ni wa ga nẹ, iran wa su iran ni, wa ghe, ọkpa vbe ima ni gba ma, a wa khian rre, a wa khian rre. Iye ima, ọ ho ne ima gu iran dun ima ni, ọ ho ne ima gu iran dun ima ni, iran wa rhẹrẹ ọmwa. Eo, larre ovbi uwa, larre ọdafẹn mwẹ, larre ovbi ogie, gu ẹn ha, gu ẹn ha, ima na, gu ẹn ha. Ẹmwẹ ne irẹn ta ẹmwẹ unu ni, vbene ọ ya tian mwẹ, vbene ọ ya rhẹrhẹ mwẹ, mẹ i ghẹ te kha wẹ I dun ima ni, I wa dun mwẹ sẹsẹsẹ, rhunmwuda irẹn tian mẹ nẹ, a rhẹrhẹ, a rhẹrhẹ ne ọ khẹke ne okpia gha mwẹ ọnrẹn, ne okhuo ne ọ rhie ye owa. A rhẹrhẹ ọ khẹke ne okhuo gha mwẹ ọnrẹn, ne ọdọ ne ọ rhie ye owa. A rhẹrhẹ ọ khẹke ne ọmwa gha mwẹ eke vbe si eke ọ na de emwi, ọ vbe rhẹrhẹ ọmwa ne ọ gu de emwi, deghẹ isi leva te khian ọre, ọ wẹ ne isi lọkpa gbẹn evba, de isi lọkpa gu ẹre rhie rre, ọ mu emwi ni ọ mu nuẹn. A ya khian vbe agbọn. Owu iwẹ emwi nọ o, a rhẹrhẹ, a rhie ẹre ma. Ọmwa ne ọ re teacher ne ọ ma emwi, ne ọ ma ibiẹka emwi, ọ rhẹrhẹ ibiẹka ni, vbene ọ ya rhẹrhẹ iran, erriọ ibiẹka ni ya vẹ lele, erriọ ibiẹka ni ya vẹ lele. Ẹvbo ne imẹ na wan, eniwanrẹn eso rrọọ ne ibiẹka wa vẹ lele, a wa vẹ lele. Ẹ i te ọ yi igho ne ima o, sokpan vbene a rhẹrhẹ ima. Vbene a rhẹrhẹ ima, ọmwa ne emwa rhẹrhẹ, ẹ i sẹtin si otu koko. Ọmwa ne emwa rhẹrhẹ, ẹ i sẹtin si ẹgbẹ koko. Ọmwa ne emwa rhẹrhẹ, ẹ i sẹtin si owa koko. Ẹ ghi fi ọkpan ni ke, ẹ ghi za o, ẹ ghi za o. A rhẹrhẹ ọmwa gualọ vbene a rhẹrhẹ ọmwa rẹ. Emwikemwi ne u rhirhi gha ye, imuobọ ke imuobọ ne u rhirhi gha ye, u na gha mwa rhẹrhẹ, imuobọ ni ọ gha tan, imuobọ ni te ọ gha ma nuẹn, isẹ. Imuobọ ni te Osanobua gha fian egbe nuẹn, isẹ. A rhẹrhẹ. Ne ukpogieva, a ye ọghe eni kevbe ẹdubiẹmwẹ, a ye ọghe eni kevbe ẹdubiẹmwẹ. Ọ ghe kpa vbe Ẹdo, u na gha die ẹvbo ebo, ọ na gha rrie uwu agbọn, wa miẹn wẹ u ma na ye eni emwa rre, iran wẹ u ma rẹn iran ye ye. Ọ khẹke ne u ru eni ọghe emwa, ọmwa tama ruẹn wẹ John a tie irẹn, u gie la vbe orhiọn. Ẹdẹ wẹ tama ruẹn wẹ John a tie irẹn, wẹ ma rhie la vbe orhiọn. Ẹghẹ wẹ a i ru ya guẹguan wẹ, ọga, ọga o, ọga, ọga o. Ọ khẹke ne u sẹtin tie eni ẹnrẹn vbe ẹvbo ebo, iran ma na tie ọmwa ni, iran wẹ ọmwa ni ghe ọzudu, ghe ọzudu. Eso wẹ te ọ tie irẹn nian. Ẹ, mister, mister, ẹ o, ẹvbo ebo gualọ ni yeye. De u ya tie mister, u te diẹn ba Mister Christopher. You see? Mister Edosa. Ẹhẹn, iran gu irẹn nian. Ọ nu rhie ma gele ọmwa ne unu guguan. Levba sẹ evba, ẹdubiẹmwẹ, ọnii iran tie birthday. Birthday, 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 a ghi ru vbe agbọn. Ẹdẹ ne a biẹ ọmwa ni, ọ i tama ruẹn wẹ, ẹdẹ ikpẹdẹ eva yan, ugie, vbe uki ne ogie han, ẹ a biẹ irẹn o. Wẹ vbe gele wẹ, ee. Ukpo ne ọ dee, ikpẹdẹ eva yan gie uki ne ogie han, ẹ i tama ruẹn. Ọ gha khẹ, de uwa mu okun na, de uwa tie irẹn khama rẹn wẹ ọ bọ ẹdubiẹmwẹ ra. Vbene agbọn ghi kha, ẹdubiẹmwẹ ne a biẹ dọdọghẹ, a i wa vbe ku yọ, a i vbe gọn gie ẹre, erriọ agbọn ghi kha. Ẹdẹ ukpo a vbe gba odẹgbe vbe gọn gie ẹre, ukpo a vbe gba odẹgbe vbe gọn gie ẹre, wẹ vbe tọ wẹ ma iran, iran vbe a gu ẹgọn gie ẹre. A vbe kpọnmwẹ Osanobua wẹ ọ vbe rhie ukpo ọkpa vbe ba wẹ, gba wẹ ukpo. Ukpo a vbe gba vbe kpọnmwẹ Osanobua wẹ ọ vbe rhie ukpo ọkpa ba wẹ ukpo. Erriọ wẹ. Ẹghẹ nẹdẹ, ma ma rẹn ọnii, ma nẹ do. Sokpan uwu agbọn, erriọ wa nọ. Ọ ghi wuẹ hia fẹ, uwokhẹ, uwa rọnrẹn, ọ wa ru uwẹ rere wẹ. Ọ ghe tuẹn hia fẹ, uwa rọnrẹn, ọ gha ru uwẹ rere wẹ. Ọ ghe ọvbokhan ruẹn, uwa rọnrẹn, uwa ọre, ọ gha rre rere wẹ. Ọ ghe ọdafẹn ruẹn, uwa ọre, ọ gha rre rere wẹ. Ukpo ni, ukpukpo, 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 ọ ya khama rẹn wẹ, e ru ẹkpọnmwẹ Osanobua ye ẹdagbọn ruẹn. Ọnii iran tie happy birthday, happy birthday. Eso vbe si uwan yọ o. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my darling. Happy birthday to you. U ya de cake u mu nẹ. De u ma vbe de cake, u de emwi nian tie card, card ne ọ mose mose, u rhie nẹ, u vbe gbọn yọ wẹ, I wa ho ẹmwẹ ruẹ, ẹmwẹ ruẹ wa ye mwẹ, I love you, I love you. Erriọ nọ o. Agbọn na i ye na, u ma na rẹn vbene a ya tie I love you, I love you hẹ. Wẹ ọ ghi rẹn. Wẹ ọ ghi rẹn o. Wẹ ọ ghi rẹn. Usun emwi ne a wa ru vbe agbọn ẹre nọ o. Ovbi aleke ọkpa ne siọn siọn siọn, mẹ da sẹ vbe obọ ne ukpo ne imẹ sẹ vbe ebo, ọ ye siọn siọn siọn. Ẹvbo ne imẹ na wa tuorre, iran na tie ebe. So, ovbi aleke ne ima na do mwẹ egbe vbe owu iwẹ emwi na ye. Iran do mwẹ egbe. Ma na gele ka obọ do khian ọse o, ma na do gba ku, a vbe do gba le evbare, a vbe do gba rri evbare, vberriọ, vberriọ, vberriọ. Mẹ na, ọ na si mẹ ọyẹnmwẹ, ekhọe mwẹ na ya fẹ na ye khuẹrhẹ, ya i dẹghe ẹre, ogie ẹre la mwa kọn rre mu tẹn, wẹ vbe ta ẹre na, mẹ na okhuo ni, a ghe okhuo ghan nọ, ẹhẹn, vbene I ta na. So, ọ i kpẹkpẹkpẹ, kpẹkpẹkpẹ, okhuo na na do a lẹ mẹ, na do a lẹ mẹ. Ọ wa lẹ mẹ sẹ vberriọ, ẹ i tuẹ mwẹ, ọ na do ya, ọ do a na do ya rọnmwẹ ọdọ. Mẹ ma rẹn gia ye, mẹ ya ro wẹ emwi rhọkpa ma sunu. Ọ na ya tama ovbi Nigeria ọkpa ne ima gba ru owu iwẹ emwi ni, ọ na ya tama rẹn, okhuo ni khin, rẹn okhuo, ọ vbe ya tama okhuo wẹ ọtuẹn, ọ na tama rẹn wẹ ọtuẹn, ọnii mẹ, ọ wẹ mẹ, ọ wẹ dẹdẹ, dẹdẹ, ehu ẹmwẹ ne ọmwa rhọkpa hiehie. Ọ wẹ ekhọe mwẹ gbe gbegbe. Ọ wẹ emwi ne iran gbe lele mwẹ sẹ. Ọ wẹ emwi ne iran gbe lele mwẹ sẹ, ọ wẹ ukpẹdẹ ọkpa i rrọọ kẹkan, mẹ kha na ọ gberra kpoho, ukpẹdẹ ọkpa kẹkan ma sẹtin kha miẹn wẹ, I love you. Vberriọ ẹmwẹ ye mwẹ o. Iye, ẹmwẹ wa ye mẹ vbe uwu orhiọn, mẹ na wẹ obọ mwẹ a vba na. Iye, mẹ te ghe ọghua nẹ o. Rhunmwuda ẹdun ne khuiẹ gha nọ, ọ ye egbe ye vbe ọghe khuia ẹre, ikebe ye lẹkulẹku, ewẹn ye gọdọgọdọ. Mẹ te mina sẹ ẹre nẹ, ọ na tama ovbi ẹvbo ima ni, ma gba ye owu iwẹ emwi, ọ wẹ ma dẹ na hu ẹmwẹ ọmwa hẹ, ekhọe mwẹ gbe gbegbe. Ivbo iru na, ọ wẹ imẹ ma kha miẹn, imẹ i ya nọ rẹn, imẹ i ya nọ rẹn. Iwe, a wẹ uwa muẹn, uwa muẹn. Ẹghẹ ni ẹmwẹ ọdọdọ khian rọnmwẹ do. Igbo etiẹn te a gualọ imẹ, ẹmwẹ ma rẹn gia ye. Ọ wẹ rhunmwuda ekhọe mwẹ gbe gbegbe. Ma vbe tama irẹn ikpẹdẹ ọkpa wẹ, I vbe ru emwi, ẹmwẹ irẹn vbe ye mwẹ. I love you, ọ ma ke unu ladian. Ẹmwata ọ gha ta, ẹmwata okhuo ni gha ta, mẹ ma hẹ vbe ta hẹ. Erriọ agbọn ghi ka o. Ne ukpogiẹ, ẹwaẹn imobọ, ẹwaẹn imobọ. There is a way of interacting with people. Ẹwaẹn rrọọ ne a ya gu ọmwa mu obọ. Do okpia nọ, ọ khẹke ne u gha mwẹ ẹwaẹn ne a ya gu ikpia mu obọ. Deghẹ okhuo nọ, ọ khẹke ne u gha mwẹ ẹwaẹn ne a ya gu ikhuo mu obọ, ẹmwẹ ne a ya gu okpia guan, ẹre a ya gu okhuo guan. Ẹmwẹ ne a ya gu ọtiọnmwa guan, ẹre a ya gu ọsiọmwa guan. Ẹmwẹ ne a ya gu ọsiọmwa guan, ẹre a ya gu oghiọnmwa guan. I da dọghe ẹmwẹ ọba ẹre, ẹwaẹn, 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 oghughan nọ. Imobọ ọ mwẹ ẹwaẹn. Ne a ya de emwi vbe ẹki, ughan nọ. Ne a ya khian emwi ne ọmwa ne iran na dẹ, ughan nọ. Ne a ya gu ọsiọmwa khian ne ọse na, ọse ni na kulo, ughan nọ. Ne a ya gu etiọnmwa yinyin vbe ọmwa vbe iyọmwa i rre evba, ughan nọ. U miẹn ra? Emwi eso rrọọ na tama ọmwa, na tama ọmwa vbe. Emwi eso rrọọ na tama ọmwa vbe, na tama ọmwa. Ẹghẹ rrọọ na ya giẹ, ẹghẹ rrọọ na ya si aro gba. Ọ khẹke ne a ya giẹ, wẹ si aro gba, iya, erriọ ọma nọ. Ọ khẹke ne a si aro gba, ne emwi ya dọ ọmwa, wẹ wa giẹ kẹkẹkẹkẹkẹ. Irẹn wẹ i, uwẹ giẹ vbene irẹn ye na, ọ viẹ viẹ ne irẹn ye na, ẹ wẹ na wa giẹ. Deghẹ ọ ma tama ruẹn, ọ wan ọ ghe wẹ, wẹ i kpa nẹ wẹ, ẹn, erriọ okpia na ye. Ọgbẹn so erriọ okhuo na ye. I miẹn tama rẹn wẹ irẹn mu igho fua, ọ wa giẹ. U miẹn, rhunmwuda ẹghẹ ne ya giẹ, ọ sẹ ọre ọ kẹkẹ ne uwẹ ya gbe vbe ẹghẹ ni. So, ẹwẹn ẹwaẹn a ya mu imobọ, ẹwẹn ẹwaẹn a ya yẹn rẹn. Ughughan hia khin. Emwi a rrọọ na gualọ ọmwa, gualọ emwi a gualọ ọmwa ne uwa tama. Ọ khẹke na miẹn wẹ, vbene u ya gu ọmwa yin, ọ ghi mobọ, ẹ ọ ya miẹn ọmwa ne uwa tie. Ẹ miẹn ọmwa ne gualọ iyobọ ọghe ọmwa ne a tie na ta ẹmwẹ ma. Ẹwaẹn ọ ghi mobọ, a ru ọre, ne uwa mwẹ ọnrẹn. Ukpogiẹ nẹ. Uyi ọghe khokho kevbe amugue. Uyi ọghe khokho kevbe amugue. Vbe ọre uyi ọghe khokho? A miẹn ekhian na na mwẹ khokho. U gha rre oguọ mwa mu obọ, u ye ẹre wẹ emwi eso rrọọ ne ọ ma ho ne ọ mu ma ruẹn. Emwi eso rrọọ ne ẹ ho ne ọ tama ruẹn. Uhua, ẹhẹn. Rhunmwuda ọnii, u rhie ẹghẹ. Emwi ne ọ ma ho ne ọ mu ma ruẹn, ghẹ ya gha gualọ ototọ ẹre, ghẹ ya gha zọlọ ototọ ẹre. De ọ ma ho ne ọ tama ruẹn, ghẹ ya gha zọlọ ototọ ẹre, iye mwẹ zọlọ unu. Okọ mwẹ. De ọ ho ne ọ tama ruẹn, ẹ i ru wẹ a tama ne ọ tama ruẹn. Ne ọ tobọ ẹre tama ruẹn. Ẹkhokho rrọọ nẹ, ẹkpo ọghe okpia kevbe ọghe okhuo. De ọmwa ọsẹ okhuo, wa ghe ẹ ho ne u miẹn eban, ẹ ọvbokhan ruẹn. De ọsẹ ẹkan na, ẹ ho ne u miẹn eban. Ọ gha la owa, ọ gha tuẹ nẹdẹdẹdẹ, ọ ghi la uwu ugha. Ọ gha ya ban ne ukpọn. Wẹ ghẹ wa lele, rhunmwuda ghẹ ọse ruẹ ne ọ wa lele la uwu ugha, ekhọe ọ na ban ne ukpọn ni. Ọ ma ho ne u miẹn ban, ọ na la uwu ugha. Deghẹ ọ ho ne u miẹn ban ghẹ ọ ma sẹ emwi ne ọ demu, isira ruẹ ke ne ọ na re tu wẹ ota ni, evba ni na wa suan, ọ wa suan fan ukpọn. Ọ khẹke ne u rhie uyi ye ẹkhokho ọghe okhuo ni. Erriọ vbe nọ ne okpia. Erriọ vbe nọ ne okpia. Okpia ya ọ ho ni ẹsẹ okhuo ban nuan. Ne ekia vbe ivbi ya ru lagba, lagba, lagba. Ẹo! De okhuo khin wa vbe rhie uyi ne ẹkhokho ne ọ rre evba. Ne ebo tie privacy, privacy, privacy. Rhie ẹkhokho, uyi ye ẹkhokho ọghẹ. Emwa eso a yan ke igho, igho iran sa vba mu emuẹn ladian. Ọ fi iyeke gbe, ọ do mu igho ladian. Ẹ ne uwẹ ya dọgbe yin uhunmwu ghẹ, igho ne ọ mu, ọ ma ho ne u dẹghe ẹre. Ọ na fi egbe werriẹ, ọ ke ya mu igho ladian. Uhunmwu. Wẹ ghẹ ya ya ro jẹ ghi yan ro yọ, ọnii rhie ma igho rhie, a ro wẹ wu yọ. Ọ ma khẹke ne a ro wẹ wu ye emwi ẹrrẹ. A miẹn ọdọ miẹn amwẹ, emwi rrọọ ne okhuo da dọghẹ ho ne ọ tama ogieva ẹre. Emwi rrọọ ne okpia ho ne ọ tama okhuo. Emwi rrọọ ne okhuo ho ne ọ tama okpia. De ọ ma ho ne ọ tama ruẹn, wa sẹ a vberriọ. Okun na na ya guan na, okun na na ya guan na, ikpia eso mwẹ ọnrẹn, ikhuo eso vbe mwẹ ọnrẹn. Ikpia eso mwẹ ọnrẹn, iran de iran rre evba, ọ de iran rhie ohe bẹsọn, ọvbokhan na mu iran rhie ohe bẹsọn, ọ gha de te ọ vbiẹ, ọvbokhan na ghe te ọ vbiẹ, ẹ ya ọ mu okun ni, ọ do gha zanzan, ne ọ do ghe inu emwa ne ọ ye tie ọdafẹn irẹn, ne ọ ye tie ọdafẹn irẹn ne odẹ a dee, ọ do gha zanzan, ọ do gha zanzan, uyinmwẹ dan ni khin. Mu ẹkhokho ye evba, rẹn ma ho ne ọ ta, de ọmwa kan wẹ vbọ? Osi agbọn, emwa eso a ye obọ iran mu osi ọghe agbọn na ye egbe. Osi ne Osanobua ma mwa khẹkhan khẹran. Erha vbe nọ nene ikhuo. De okun na ọghe ne okhuo nọ, ẹ ọghe okpia, ọghe uwẹ ne ọdafẹn ọnrẹn. Uwẹ o, ẹ ya mu okun ọghe ne ọ do gha guọ dan tutu otọ ẹre, u do gha ghe emwi nọ, eke ne ọ la rre, eke ne iran na tie ẹre, eke ne iran na ma tie ẹre. Gbe ọwọ ye egbe! Gbe ọwọ ye egbe! Ọ khẹke ne ọ mwẹ iwẹ o, ọghe ẹkhokho, ẹkhokho, uyi ne ọ rre ẹkhokho. Uyi ne ọ rre ẹkhokho, ọ rre ẹkhokho. Emwi ne ọdafẹn ma ghe ne u họn, ne erha tama rẹn, ọ ma ghe ne u tama ruẹn. Ẹ ne u ya zọlọ wẹ sokpan tama ruẹn. Ne ebo tie confidentiality ọrọre, vbe isi iwinna ọrọre. Emwi eso rrọọ vbe isi iwinna, a ghe ne u ya ta vbe ore. Ebe eso rrọọ vbe isi iwinna, a ghe ne u rhie ẹkpa vbe isi iwinna rre. Rhunmwuda ọnii, a mu gue ne ọ rre evba, u mu gue ne ọdafẹn, u mu gue ne ọvbokhan ruẹn, u mu gue ne ọ yan iwinna, u mu gue ne ọ yan ẹki, u mu gue ne ọ yan igho. Ọmwa mọmọ igho vbe obọ ruẹ, ẹ vbe ya tama ọmwa vbe ehe wẹ ọmwa na mọmọ igho vbe obọ ruẹ, ẹ wẹ ọ ya rre gha a rhie igho ne ọmwa mọmọ. U gha ta vbe ọvbehe, iran ọ vẹ nẹ, iran vbe tama ọmwa vbe wẹ, wa ghẹ mọmọ igho vbe obọ ẹre, ọ wa na ruẹn gbe ẹvbo na hia. Vberriọ, u na vbe okhian sokpan u tama ọmwa vbe wẹ ọmwa na mọmọ igho vbe obọ ruẹ. Ekhue ghi muẹn ukpọn ne ọ rhie erhuan, ekhue ghi muẹn vbe ọ gha rhie yi evbare, ekhue ghi muẹn vbe ọ gha da ayọn, rhunmwuda ọ na gba ẹvbo na nẹ wẹ obọ ruẹ na mọmọ igho. Ọ mwẹ ifuẹro ne a ya mu gue ne ọmwa, a mu gue ne ọmwa, a miẹn ọmwa ne ẹmwẹ, a mu gue, a miẹn ọmwa ne ẹmwẹ emwi ne ọ ma ho ne ọmwa vbe họn, a miẹn ọmwa ne ọ ma emwi ne ọ ma ho ne ọmwa vbe rẹn. A mu gue, ibiẹka ikhuo. Ọ khẹke ne uwa ma mu gue ne ọkọnkọn, ibiẹka ikpia wa ma mu gue ne ọkọnkọn. Do ibiẹka ikpia ọvbokhan okpia, do ghe uguo uzọ okhuo ọse, u da zẹ okhuo ọse. Deghẹ uwa vbe ọre lovbiẹ, gie ẹwu ye ẹko wẹ, ẹdẹdẹmwẹdẹ ghẹ tama ọmwa ọvbehe. Erha uwa ni ikhuo vbe ye. Wẹ i tama ọmwa ọkpa nẹ, ọmwa ni ya tama ọmwa ọvbehe, wẹ irẹn gu ẹre lovbiẹ, irẹn gu ẹre lovbiẹ, iye, uwa rhan ne uwa te emwi ne ọ ma kẹkẹ na, ne uwa ọkpa rẹn, uwa ọkpa rẹn. Ọmwa rre evba uwa ruẹ, uwa lovbiẹ ke egbe. A mu gue ne u mu gue ne ovbi ẹre, ghẹ na rẹn gba ẹvbo. Iwẹ ọ gha mu gue. Ugbogisẹn, ta kọn ne egbe, ta kọn ne egbe. Ena yọ ni khare wẹ, a gha gu ọmwa mu obọ, a kọn ne egbe. U vbe kọn ne irẹn, irẹn vbe kọn ne uwẹ. Ọ ye vbe u ma rẹn emwi, ọ ye vbe u ma rẹn emwi na ta, ọ ye vbe aro ruẹ ma sẹ emwi ni, aro ruẹ gbẹn so. Ẹ, imobọ na ma. Banbanna vbene a wẹ hẹ imobọ etọ, banbanna gui nẹ, a gha ga ẹre nẹ. Ẹ i re emwi ne ọmwa ru hia, ẹ wẹ a wa si osi yi. Ẹ i re emwi ne ọmwa ru hia, ẹ wẹ a wa guan yi. Ẹ i re emwi ne ọmwa ru hia, ẹ wẹ a wa gui yi. A kọn ne egbe. De ọdọ vbe amwẹ nọ, a kọn ne egbe. De erha vbe iye nọ, a kọn ne egbe. De esi iwinna nọ, ta kọn ne egbe. Uwẹ, ọ vbe ma. Vberriọ, ọ mwẹ sẹ ọnii o. Wa ghe wẹ rẹn sẹ irẹn. Vbe do a ta hẹ, ma nẹ do ma ta hẹ, itẹn do. Vbe ima ya kpitan hẹ. Ẹdo mwa vbe itan, vbe a rre, vbe ya bu rre wẹ, ena wẹ ero gha rẹn, ọmwa na wẹ ero gha rẹn, ọ na wẹ ọmwa re ọ ghi ogboi. Ọmwa ne ọ wẹ ọmwa ero ni ọ ghi ogboi. Ọmwa na wẹ ero, irẹn rẹn nẹ o. Ọ ma wa rhie ego wẹ, ehe, ghe nene emwi ne ọ mu lẹre ne irẹn o, ehe. Iya, de uwẹ rẹn, wẹ rhie ma uwẹ rẹn, rhunmwuda, irẹn ne ọ wẹ re ni, irẹn ọ ghi ogboi. Ikhuo eso, iran aro rọnmwẹ, ovbi emwi kherhe ne iran miẹn ne a ma rhie ma iran, ne de igho nọ, deghẹ emwikemwi ne ọ dia khin, iran wa mu go. Iran wa mu go, ehe, irẹn miẹn ọnii igho nọ, igho ne u mu lẹ, irẹn miẹn nẹ, ehe, erriọ emwi da, ọ khẹ emwi da mwẹ, irẹn de igho ne u mu lẹ, I miẹn nẹ, irẹn ke ne u mu, iya, wa ghe ẹ i wẹ rẹn dẹdẹ mu ẹlẹ na hiehie, wẹ Osanobua. Wẹ rẹn emwi hia ne wa sunu vbe agbọn a? Wẹ wa mu go, wẹ te ọ mu igho ni lẹre, ọ mu ẹlẹre nuẹn. Vberriọ, ẹ i wẹ ọ mu ẹlẹre na. A kọn ne egbe, ta kọn ne egbe. U kọn wẹ u ma dẹghe ẹre. Ẹdẹ vbe de ne iran vbe kọn wẹ ma dẹghe uwẹ. Wa vbe ọdafẹn, a wa vbe ọse wẹ, wẹ na gia kha wa khian vbe ore, gia kha wa rre imoto, wẹ na deghẹ ọvbokhan ukhọ ọvbehe, Ọvbokhan wẹ vbe ọdafẹn nọ o, de ọse wẹ ne okpia nọ o, ọ fi ẹghẹ obọ da ọvbokhan okhuo ni, ọ fi ẹghẹ obọ da ọvbokhan okhuo ni. Ẹ i re ne uwa mu go, wẹ ọ fi ẹghẹ obọ da okhuo ọvbehe, ọ ya ghe okhuo ọvbehe vbe okhuo ni khian, vbene ọ ya khian, wa ghe, a wẹ wa ye. U vbe ru vbe do ma dẹghe, koyọ. U vbe ru vbene u ma dẹghe. Ọnii wa gha mu go. A wẹ ya sukua vbe uhunmwu, evbare ole ẹ ghi vbe uhunmwu, evbare ole, ọmwa vbe ho na rriọ. U vbe kọn, vbe u ma dẹghe ẹre, ẹ wọ yan agbọn na, ẹ wọ Osanobua. Wẹ do okpia dẹrriọ vbe nọ, ẹ ne uwa vbe mu go wẹ ẹhẹn, do okpia ne uwẹ gie ẹdẹ dẹrriọ ẹre, ẹ do okpia ne uwẹ gu uwa vbe ẹvbo kun ẹre, ẹ i re de ne uwa gba gie, itotọ ne uwẹ gba gie, ne uwẹ nẹ, iya, a họn wẹ, a i dẹghe ọmwa vbe he, a họn wẹ, a i tẹtẹ i tuẹ ọmwa vbe he. Excuse me. Deghẹ ọmwa họn wẹ, i tuẹ ọmwa vbe he ye. Uwẹ ọkpa wa rre agbọn, erriọ ma nọ. A gha mwẹ emwi, a i fian ne ọmwa vbe, a mwẹ emwi, a i rhie ne ọmwa vbe lo. Ta kọn ne egbe. Ukpogi ehan, ayabọ kevbe adọlọ. Ayabọ kevbe adọlọ. Ọmwa gha ru ọmwa emwi, u ru vbene a ya yabọ ọmwa hẹ. Ọmwa gha ru ọmwa emwi khọ, u ru ẹre vbene a ya yabọ ọmwa hẹ, ayabọ, ayabọ, ayabọ. Osanobua ọkpa ọ fo nọ fo na. Jesu ne ovbi Osanobua fo, rẹn ọkpa fo na. A miẹn ọmwa ne ru erukhọ hiehie. Wẹ vbe ru emwi khọ, ọmwa vbe emwi khọ, wẹ tobọ uwẹ. Rhunmwuda ọnii, wẹ i ru vbene a ya yabọ ọmwa vbe hẹ, ne ọmwa vbe miẹn vbene a vbe na yabọ uwẹ hẹ. Ẹ i ghe ọmwa wa ru ọmwa emwi, ọ wa rhie gba ye orhiọn kankankan. Wa wu mu fua oghe nọ, ọ rhie ẹre lẹ ye uwẹ ko. Ẹdẹ ọvbehe ọ werriegbe ladian, ẹ i re erriọ koyọ. Ma nẹ Africa, ma nẹ emwa ne khui, ọna wa ọlọghọmwa ne ima wa mwẹ. Ọ ma vbene a yabọ ọmwa vbe hẹ. Ọ ma vbene a yabọ ọmwa vbe hẹ. Wa la owa agbọn, u do miẹn wẹ emwa ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ iran yabọ ọmwa. Rhunmwuda vbo, akhuẹ, a ma rẹn ẹdẹ ne akhuẹ. Ọmwa ne uwẹ yabọ ni, ọ do rhie iyobọ ne uwẹ vbe akhuẹ. Erriọ Osanobua ye ẹmwẹ agbọn. Ọmwa ne ọ gba na ẹ rrọọ. Wa vbe yabọ nẹ, a vbe dọlọ. A vbe dọlọ, deghẹ ọse wa khin, wa ye vbe gha ọse. Deghẹ ọdọ mwẹ wa khin, wa ye vbe gha ọdọ mwẹ. Ẹ i re a ma, a wa yabọ, a ma ye dọlọ, ọgbẹn so, a ma ti yabọ hiehie. Deghẹ ẹki wa gbado, a ye vbe do a do ẹki na ka gbado ni. A yabọ kevbe a dọlọ, agbọn ya fu rre, imuobọ te ọ ya tan, imuobọ te ọ ya tọ. Bẹghe, a yabọ kevbe a dọlọ. Eni iran Osanobua wẹ ima miẹn okhuo ima kue, ọ wẹ irẹn ya bọ ima. Ọ wẹ irẹn ya bọ ima nẹ, ọ wẹ ima i do gha ivbi irẹn. Ma i do gha ivbi irẹn, irẹn i do gha rhie ima. Erriọ nọ. Ma ne ima na gbọn khẹke ne ima mwẹ vbene a yabọ ọmwa hẹ. Miẹn ọse, miẹn ọmwẹ, miẹn ghe emọ, miẹn ghe isi iwinna. Ẹ ne ima wa ye oha ya khian yẹnyẹn. A yabọ na, yabọ na, oha ya wa do khian yẹnyẹn. A i miẹn ọmwa tuẹ, a i mwẹ ọghọghọ. Ọmwa ẹ ye emwi ne ọmwa, ekhue i ya rhie. Wẹ ya ye emwi ne ọmwa ne uwẹ mu ohu ẹre. Ọmwa ne emwa yabọ, orhiọn ẹn tọ kẹlẹ. Ọmwa ne iran emwa yabọ, orhiọn ẹn tọ kẹlẹ. Ọ gha dẹghe ọmwa ni ne ma sẹtin yabọ ni, orhiọn ẹn ọ wa, ọ wa, ọ wa. Rẹn gha fian kọn re, ọ gha sua ọkpa, ọ gha sua obọ. Ọmwa ni ne irẹn ma yabọ ni, ọnii wa wọ ọghẹ khian. De siga ọmwa ni gua si, ọ wa bole siga khian, ọ ma kan ẹn ma wọ. De evbare wa nọ, ọ wa fu evbare khian. De ayọn nọ, ọ wa sila ayọn khian. Wẹ a mu egbe vbe owa. Rhunmwuda ọ ma sẹtin yabọ. Wa gi ma ru ayabọ. De ẹtin guẹ ru dọlọ. Ne emwi ya mẹ na de hẹnhẹn, ne ọ ye vbene ọ ka ye. A miẹn ọmwa ne ọ fo na, a i vbe miẹn eke ne a na gui. Orọnmwẹ ne ọ ru, isi iwinna ne ọ ru, ẹki ne a do ne ọ ru, vbe ẹgbẹ ne ọ ru, a miẹn eke ne a na gui. Ma i ru vbene a ya begbe hẹ, a vbe ru vbene a ya dọlọ hẹ. A ru ẹre, ẹ i ghi gha tobọ ẹre rre. Kpogi hiọn, ahuẹmwẹ ọghe ẹmwata ne ọ dinmwi. Ahuẹmwẹ ọghe ẹmwata ne ọ dinmwi. Ahuẹmwẹ ne Bible tie ẹre love, ahuẹmwẹ ẹ tobọ ẹre sunu. Ẹ tobọ ẹre sunu. Iye ọkpa kẹkan, ahuẹmwẹ na tobọ ẹre sunu. Ọ tobọ ẹre sunu, ọ gha tobọ ẹre sunu nẹ, te a vbe dọlọ yi, ọ ma dọlọ yi, ọ i ka, ahuẹmwẹ. De eke ọkpa nọ ni khin, a rẹn eke ọkpa nẹ ne ahuẹmwẹ na tobọ ẹre sunu. Ọ tobọ ẹre sunu nẹ, a sa mẹ yọ, te a dọlọ yi, ne ọ mieke na wanrre, ne ọ mieke na rhuarhua. A rẹn eke ne ahuẹmwẹ ni ye ne ọ tobọ ẹre sunu. Ahuẹmwẹ ọghe okhuo, ahuẹmwẹ ọghe okpia, vbe ne ọkpa tobọ ẹre sunu. Wẹ ọtẹn wa dẹghe ọmwa, okpia ẹtin wa dẹghe okhuo, ẹmwẹ wa yọ ẹre wa. Ẹmwẹ wa yọ ẹre wa, evba nọ ke wa lele ẹre wa zọ owẹ, ọ wẹ iran rhie okhuo na. Ọ wa tobọ ẹre sunu ni, vbene Osanobua ya ye okhuo ni, ọ mwẹ emwi ne ọ ye emwa ọmwa hu, emwa ọmwa ye ọmwa, ọ mwẹ ọnrẹn. Gbe dandan, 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 dandan ọghẹ, dandan ọghẹ. Ahuẹmwẹ ọghe Osanobua, ọ tobọ ẹre sunu, a i do a gba mẹ yọ, a i do a dọlọ yi ne ọ mieke na rhuarhua. U ma na dọlọ yi, u ma na gba mẹ yọ, ọ wa vbe fo, ọ i ka. Uwu te ka wẹ ẹmwẹ okpia ni, iwo te ka wẹ ẹmwẹ okhuo ni, ọ ma sa mẹ yọ gha ahuẹmwẹ ni. Ahuẹmwẹ ne ọ dinmwi, ọ khẹke na sa mẹ yọ, ọ khẹke na dọlọ yi. Ahuẹmwẹ ọghe ẹmwata ne ọ dinmwi, ọ khẹke na gba mẹ yọ, ọ mwẹ elawẹ, ọ mwẹ ifuẹro ne a ya dọlọ yi. Ahuẹmwẹ ne a ma dọlọ yi te ọ ka. Ẹdẹ obọ na sa mẹ kpe obọ na, obọ na na sa mẹ kpe obọ na, ẹre obọ ya huan. Ma na miẹn ahuẹmwẹ, a miẹn okpia ne ọ wẹ emwi ima. A na miẹn ahuẹmwẹ, a miẹn okhuo ne ọ wẹ emwi ima, ọ khẹke na ye iwẹro, ighẹro ọghe imobọ ne a ya dọlọ yi. Iwẹro ọghe imobọ ne a ya dọlọ yi. Iwẹro ọghe imobọ, ẹ i ma guan kan na. Iwẹro ọghe imobọ, imobọ, imobọ ọghe ọse, imobọ ọghe orọnmwẹ, imobọ ọghe ẹki na do, imobọ ọghe ẹki na winna, imobọ ọghe ẹki na na wẹ emwi, imobọ. A miẹn ne ẹmwẹ imobọ. Ne ukpogi hiọn ne ọ rrọọ na khin, ahuẹmwẹ, ọ khẹke na mwẹ ọnrẹn, na dọlọ yi. Eke ne a na mu obọ ọmwa na, I gu mu obọ ahuẹmwẹ ni, a do rhie ẹre ma, ọ gha dinmwi yọ, dinmwi yọ, dinmwi yọ, dinmwi yọ. Deghẹ u te ka ahuẹmwẹ ọmwa ma na ru ẹmwẹ ọnrẹn, ọnii rhie ma, iwẹro ọghe ahuẹmwẹ ọghe imobọ, u ma lu ẹre. Iwẹro ọghe imobọ, u ma lu ẹre. Gu mwẹ tama ruẹn, ọmwa ọkpa nọ Osanobua, ẹ i re ima rhọkpa rhọkpa. Osanobua ọkpa sẹtin wa hu ẹmwẹ ọmwa vbe ne egbe na wọ ẹre. Ọ wa hu ẹmwẹ ọmwa, egbe wọ ẹre. Ma ne emwa na gbọn ni kẹ ya fẹ, ahuẹmwẹ ne ima mwẹ, te a gba mẹ yọ, te a sa mẹ yọ, ne ọ mieke na rhuarhua. Iwẹro ọghe imobọ, a dọlọ yi. Wa rhie ne ọmwa, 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 rẹn ẹdẹdẹ vbe rhie ne uwẹ werriegbe, ọ gha kpẹ kherhe egbe i do wọ ruẹ. Ọ gha rhie ne uwẹ, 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 wẹ ẹdẹdẹ vbe rhie gẹ, wẹ ẹdẹdẹ vbe ye vbe wẹ ọ tohan ruẹn, ọ ye ruẹ rre, ẹ kpẹ egbe i do wọ ẹre. Iwẹro ni, ọghe imobọ ni, ọ kha ru ẹre. Ne ọse na tan, ne imobọ na tan. Imobọ ne Osanobua rhie ye odẹ ruẹ, vbe ẹdẹ a gbe vbe agbọn ruẹn, ọ khẹke ne ọ tan, ne ọ mieke na fiangbe ruẹ, ọ gha fiangbe ne uwẹ vbe agbọn. Ẹ ne u la agbọn, u la agbọn, u la agbọn, u la agbọn, wẹ, u mwẹ ọse, u la agbọn, u la agbọn, u la agbọn, wẹ, iran tohan ruẹn, u la agbọn, u la agbọn, u la agbọn, wẹ miẹn ọnọ ye obọ nuẹn, oghe nọ. Ọmwa rrọọ ne ọ tohan ruẹn, ọmwa rrọọ ne ọ hu ẹmwẹ ruẹn, ọmwa rrọọ ne ọ rhie obọ nuẹn. Wẹ vbe ye iwẹro ọghe imobọ, u ya dọlọ imobọ ni, u ya dọlọ yi. Iwẹro ọghe imobọ, u ya tọntọn rre. Ẹghẹ ni egbe wẹ i wọ ọmwa ni. Ẹghẹ ni ẹmwẹ ọmwa ni vbe kan ruẹn, ma ghẹ tọ na nẹ na, Ẹdo, ma hia fẹfẹfẹ ne ọ ghi danmwehọ ẹmwẹ na. Ọ gi ma dọlọ imobọ ne ima kulo ua, ma ya dọlọ yi. Relationship. Ọnii imobọ, relationship. Relationship skills. Iwẹ ro ne Osanobua mu ne ima. Relationship skills. Iwẹ ro ne Osanobua mu ne ima. Imuobọ ne Osanobua mu ne ima. Ne ima ya dọlọ yi. Ne ima mu rhia gha rrọọ, ma dọlọ yi. Ọghe ọdọ vbe mwẹ nọ, wa dọlọ yi. Ọghe isi iwinna ya dọlọ yi. Ọghe ọse nọ ya dọlọ yi. Ọghe ivbi iyoko nọ ya dọlọ yi. Emwa eso rrọọ nọ ivbi iyoko, avbe olakpa, iran wa ọghe rhunmwuda iran vbe olakpa, iran ivbi iyoko. Emwa ne a gba winna, emwa ne a gba, ne ọ gba ọghe ọmwa, emwa ne ma gba oghe, a i dẹdẹ mwẹ iwẹ ro, ọ ghi mu obọ. Erriọ ma nọ. De wẹ olakpa nọ kha iran winna, ọ ma rhie ma uwu mwẹ iwẹ ro, ne ọ ya gu emwa ne ọ winna lele ruẹ vbe mu obọ. Uhan! De ẹki na do nọ, wẹ director, wẹ manager. Osanobua viọ emwa ni rre ne iran do winna lele ruẹ. Ọ khẹke ne u wa mwẹ iwẹ ro ne ọ ya ye iran winna. Iwẹ ro ne iran ya vẹ lẹga ruẹ. Iwẹ ro ne iran ya na ẹmwẹ ruẹn. Iwẹ ro ne iran ya lele uẹ khian. A wẹ te uwẹ mwẹ igho, u na tama iran wẹ emwi eso rrọọ ne I ho na ru. Iran wẹ, ẹhẹn, yes sir, yes sir, yes ma, yes ma. Rhunmwuda u mwẹ iwẹ ro ne a ya gu ọmwa vbe mu obọ. Uyinmwẹ ne ọ kan, uyinmwẹ ne ọ wegbe ne ima eso ya khian, wa gia sobọ ẹre wa. Uyinmwẹ ne ọ san kan, uyinmwẹ ne a ho na rẹn, wa gia sobọ ẹre wa. Ne ima wẹ ro, vbene a ya gu ọmwa yin hẹ. We should have relationship skills. Compliments. To remember people's names and their birthdays. To have interaction, ways of interacting with people so that they will like us. They want to continue with us. Privacy and confidence. And then how to resolve conflicts. And how to forgive and how to reconcile with people. And how to possess unconditional love. Relationship skills. Iwẹ ro, ọ gha gbọn, ọ ghi mu obọ. Ẹ ka wa, a wa yọ okhuo nuẹn nẹ, ọ khan ghi nọ, wo mwẹ iwẹ ro ne a ya mu gu mu obọ. Ọ khara kua! Ẹ gie khara kua! Ọgbẹn so mwẹ igho, ya fe obọ mu iso, rhunmwuda mwẹ igho ni, u mwẹ iwẹ ro ne a ya gu ọmwa vbe mu obọ. Emwa ne ọ winna lele ọmwa vbe gu iran mu obọ. Ọmwa ne ọ fi imoto, imoto ne uwẹ na tota die kẹre, ọ fi uwẹ fi, ọ vbe mwẹ iwẹ ro ne a ya gu mu obọ, a gu gu mu obọ. There has to be an interactive relationship. Yes, sir. Ẹ wẹ ya khian oviẹn, ẹ wẹ ya khian ọguọmwadia wẹ. Rhunmwuda ẹ ma gbọn ni ghogho, ọ lọ khiokhiọ. There are skills for relationship. U ọbo o, u ohẹn o. There are skills of relating with people. Iran ni kẹ ya fẹ, iran wa ọviọn, iran wa ekumeku. Rhunmwuda wẹ ne ọ wa rẹn. Avbe mẹ ta na, mẹ ka vbe wa be emwi ku vbe ẹghẹ ne ọ gberra, sokpan Osanobua ne ọ ya bọ mwẹ. Iwẹ ro, ọ ghi mu obọ, I mu obọ, ọghe owa kevbe odẹ, ọghe ẹgbẹ, ọghe isi iwinna, ọghe orọnmwẹ, ọghe arriọba, ọghe ẹkinado, I mu obọ. Osanobua ne u da zẹ ẹmwẹ na, wẹ vbe rhie ẹre ma mwẹ ni do tama Ẹdo ne ọghomwẹ. Emwa ne ọ vbe ka ta hia fẹ mẹ kevbe do rẹn, wẹ vbe rhie ẹre ye iran rhiọn. I tama Ẹdo ne ọghomwẹ ẹdẹ nẹ na, Osanobua, emwi ne u gie la ẹwu rhie iran dia o. Ne ima rhie ẹdagbọn ima, ma ya gha yin vbe ẹdagbọn ima. Iwẹ ro, ọ ghi mu obọ. Ọ ye owa nọ, odẹ nọ. Ne emwa ne ima gu mu obọ hia fẹ gha rẹn emwa ne ọ ghọghọ iran mwa fiangbe. Iran vbe a kpọnmwẹ Osanobua wẹ iran vbe do rẹn ima. Lahọ, gie agbọn ima gha rhiẹnrhiẹn, gie agbọn ghi ima de hẹnhẹn. Uyi ne ọ rrọọ gha wu ẹdẹdẹmwẹdẹ, oghọghọ ne ọ rrọọ nọ gha ghọghọ ọmwa. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, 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 isẹ. Erriọ ma rẹn ẹre na ru Ẹdo, edekọ ọkpa vbe ọghe ifuẹro ne a ye ta. Ẹhẹn, edekọ ọkpọkpa uzọla nọ dẹ, a khian tọ ni. Wa bo khian fẹ, wa khian fẹ nọ rre, idẹghe uwa o, idẹghe uwa o, Palẹ Joe, idẹghe wẹ o, uyọ Osanobua. Ẹhẹn, wẹ so, Demudia Kingsley, ọbokhian, Sweetie Samson, ọbokhian, Mary Amadasun, Koyọ Oye, Oh, Sayuki Austin, oh, brother, oh, koyọ. Godson Mariagbe, koyọ. Lovely Joy, oh, Samuel Nọbakare, ọbokhian o. Godson Mariagbe, ọbokhian. Oh, Samuyimẹ Odẹ, ọbokhian. Oh, Blessing Igie, ọbokhian. Irabọ, ọbokhian. Oh, Vanessa Mafelo, Ebenezer Egbenga, Okomwẹ, Osaro Ọgbẹbẹ rre iran bua. John Obaseki, iran ma gba gbin uvie ẹguẹlẹ ni khin o. Baba Ken, koyọ o. Miriam Arasu, kọ yi ma nọkhua, ọbokhian. Vbe dẹghe iye mwẹ nọkhua wa ba o, Ayọbahan, iye Lagiesan o. Lagiesan ye nọkhua, ẹhẹn, kọ iye Lagiesan o, daghe, ọbokhian o, wẹ so na rre o, wẹ do danmwehọ owẹ, uwẹ so, iwinna ne u ma mwẹ re nọ o, ebe ne uwa ma mwẹ re nọ o, iwinna ohẹn ne I khama uwa ghi ya ru, ẹ nọ o, wẹ sẹ ye. Wẹ sẹ, baba ghi rre emwa nian, sokpan wẹ sẹ wẹ na vbe da, wẹ vbe rre do danmwehọ owẹ. Wẹ sẹ, u gha tọ ni ma ga. Wẹ sẹ ye, igbinna kẹ ọbokhian o. Ẹhẹn, wa gbọ ọbokhian o. Joseph Osasẹ, wa ọbokhian o. Amen Gold, ọbokhian o. Ọghosa Igbinosa, ọbokhian o. Ẹhẹn, Abraham Ọmọghibo. Gele dẹgha wẹ ban o, Abraham. Foto wẹ ladian vbe dian. Ọmọghibo koyọ o. Ọbokhian aba, oburu aba. Egbe dan, ẹhẹn, egbe dan, emọ ni ma. Yo, de iran rhie ẹba fo. Iran rhie ẹba fo, emọ ni rhie ẹba fo. Ẹhẹn, koyọ o, brother Abraham. Ẹ nọ dia na, koyọ vbe erha mwẹ. Ẹ wẹ baba do, Ẹfosa, koyọ o, Wiye do. Ehe, Osaboyẹn, koyọ o, Faith. Ehe, ọbokhian o, Faith. Cheko, Cheko. Honorable Obasogie, etuọ o. Ọ wẹ kadakada yọ o, a he mẹ egbe. Viẹ ko vuọ. Ẹhẹn, ne ibiẹka ni hia vbe, ẹhẹn, wa ye ohanmwẹ gbe emọ o, a ye obọ wu iran uhunmwu, wa gha rhẹrhẹ iran. Emọ ne u biẹ a mu iran dede. Iran ke school mu iran dede. Ne gie ne rrọọ mu iran dede, u wa mu, u mu odukhun. Ma wẹ ne u ya mu fua o, gie de, fu obọ dee. Ẹhẹn, u gie ẹn wu wa ho ẹmwẹ ọnrẹn. Wa gie ima, wa gie agbọn na rhiẹnrhiẹn. Orhiẹnrhiẹn rrọọ, wa gie ima tobọ ima ye ovbi ima da dọlọ yi. Ẹhẹn, erriọ avbe wẹ ne ọvbokhan ruẹn, erriọ avbe wẹ ne ọdafẹn ruẹn, u vbe mu unu sosẹ unu, u vbe ye obọ ra egbe hia, u ye obọ ra egbe hia, ye obọ ra ẹwẹn, ye obọ ra ikebe, u vbe ya rhẹrẹ ọre, ọ vbe rẹn wẹ emwi ne ọ ma yọ wẹ. Ọ vbe ke iwinna deba khuọ ghọghọ, ẹko ẹre ya, ọ la mẹ sọsọsọ, ọ wẹ irẹn ọdafẹn irẹn, ọ vbe mu irẹn dede, ọ vbe ye obọ ra irẹn ikebe. Erriọ vbe nọ ne uwẹ ne okhuo. Uhunmwu a rhẹrhẹ. Okhuo ni ta, ni do kha, ni tama uwa ban. Irẹn gha ke imẹ bata vbe owẹ. Ya ke iwinna rre, ọ do ke imẹ bata vbe owẹ. Ẹmwẹ na i da wan vbe lẹfua. Ọ na da wan. Rhunmwuda mẹ ma gua rhẹrhẹ, mẹ ma gua si ẹkẹ egbe. A ma ye ne ima ma emwi, ima ghi ru ẹre na wa gie ima rẹn. Ẹhẹn, ọ vbe khian ya khuẹ o, ya khuẹ ma do na erhunmwu ma do ga. O, Osanobua de wa ghẹ ya fẹ o, vbene uwa ya rre, owa gha ma ne uwa, odẹ gha ma ne uwa. Emwi ya fẹ ne uwa ghi rhie obọ yọ gha dunmwu dẹ, uwa gha fe ye obọ mu iso, uwa gha tọ, uwa gha kpẹ. Emwi ya fẹ gha dunna ne uwa o. Ẹmwẹ agbọn na ya fẹ ne ọ sẹ uwa obọ, ọkpọghọ zọghọ. Isẹ, wa hia wẹ isẹ, isẹ, ọ vbe ma o, ọ vbe khian ya khuẹ, ọ vbe khian ya khuẹ, wẹ baba do wẹ iye do, ẹhẹn, wa khian owiẹ o, ọ vbe khian ya khuẹ, ẹhẹn, ebo na wẹ, baba, baba, baba.